To pini nanglitum kadokave kekroi raprap angno, pini neli akero pi parpiklo aphrangsi ilitum kachiki arnam, ilitum kachiki arnam Hemphu Jisu Khristo aphansi neli akero pi parpiklo. Lapen adunthu ke neli kachoro kangtung nanglo, pini ladak neliphan kepha pon Holistic Life Transforming and Empowering Ministry. Labangso atum aphan neli pini nangli hastro kangthir alam ethe thini kachethan rapet aphan neliphan kepha pusi jasemet neli ning aklong pen akero pi parpiklo. Pini nanglitum pen arnam alam kachethanji aphan athepi neli kecho-en nang ke lahelo. Kejok. Kejok pu alamsi neli than nangji. Neli a-text en dam abang ke Akam Anipi phli angdengso 12 alongsi neli porhi dam-ikpo. Lasi non neli hastro po lang dam-iklang. Kejok ke alangli pen ajoksi longchot. Pima ilitum kejok kelongji aphan Arnam sining arum labangso amen akaprek amen monit atum aphan pipepenlang. Lake Arnam alamlo, hastro kaporhi aputhak Arnam hotimi kadokave long pedona. Lasi neli pini bangso Bible kethan nangji aphan neli Arnam ajakong lo, ipen neli Arnam ardom lang. Kangjinso theparpik Arnam netum apo muluk Hemphu nangphan akero pi parpiklo. Pini apor kemesen nang hastro ke alam kachethan long rapet apot nang nangpithelo Arnam. Mesen pen akejok kelong ke nang hemphu kroilo. Apar ta Hemphu pini nang hastro kangthir kekroi atum an aphan kejok pu alam netum kachethan rapet aphan apor en damlo Hemphu. La neli kaporhi damtang alison angbong pen kachethan dam rapet aphan nang karjong chir pen nang Hemphu ta. Pima neli monit chot apot ding turong thang ajakong ave aphan ta nang karjong ajakong nangcherapdunsi pini pirthe adang nangphan kekroi arat atum aphan kejok alam kachethan rapet aphan pini karjong pen nang Hemphu ta. Kaporhi tang alam kachethan lapen karju atum an isipet akerap hirjume kelong rapet isi Hemphu Jisu amen pen aphan chorlong. Amen. Athepi lake kejok. A-text en dam lake Akam Anipi phli lapen 12 along ilitum ko non neli kaporhi damtang angdeng pensi non neli lang dampo. Monit atum Khristo pen ajok amethang kejok alam chechini nangji. Ongdung atum pini Khristo amen pen kelang parbip kentang atum ta kejok pu alam penang atum kachechini damde, lason dokok pensi pini labangso hastro angdeng pen netum aphan kejok alam kethan. Kejok ke Arnam pensi kevang. Instrument of salvation. Labangso alam ilitum lang damlo pulo tangte kejok ke badu amen aphan ta pipepen amon ta Khristo Jisu amen pensi kejok ke kevangchot. Pulo tangte ilitum abangphutin kejok alam chechini nangji. Kejok puke ason dopik. Monit atum jail pen kejok ta isi akejok, langthepi kehat pen kejok ta isi akejoklo, kangchil kelang-et akesung kepho pen kejok ta kejoklo. Bonta Khristo pen ajok kejok kelong ke kangjinso kelong pen apot. Khristo Jisu amethang avi pen monit atum apap an pen pejok tanglo, thengparpan athak athok thoksi ilitum akejok kelong. Akaprek pen ilitum kejok atovar ave, bonta Khristo Jisu amethang kangjinso pen amethang apran thengparpan athak chipidet kejok kelong pusi pini kejok ke kelong. Tangte labangso kejok ke konat pensi kevang? Lang damlonang, Jisu Khristo pen ajoksi kejok ke kevang. Khristo helo ne kapejok abang, ne Hemphu, ne Arnam lo pu pen apotsi kejok ke kelong. Kechokche kachekobir ning kachirui Arnam angno kapatibok helo. Labangso alam anuttin ilitum aning aklong kachematha dam keparsik damji ke lahelo. Peipo atum lapen mumar atum seta ilitum akamatha keparsik dam nai lahelo. Konat pensi kejok kevang pulo tangte Khristo Jisu pen ajoksi kejok kelongchot. Kejok pen ajok, kejok kelong pen ajoksi Arnam pen chetongji. Komantu lo ma pulo tangte kejok kelong pen Arnam pen kachetongji ke Khristo Jisu aphan kekroi arni pen kachepathik. Mo kejut anta Khristo Jisu pen ilitum kachetong longsi labangso aphansi pini ilitum aphan hastro pen epachinilo. Amos angdengpi 4:12 along pulo, nang Arnam pen kachetongji le chesik non pusi kipu. Lasi pini Khristo Jisu pen ajok ilitum Arnam pen kachetongji aphan chesik nangpo. Kecheng pen kejut anta kekroithip abangsi Arnam theklong chotji. Tangte kahingno ason an che-o-non, osothi atum moklang kang-it kar-i ason thakthak le aju kavepin akarjong amoklang aphan ning hangtha. Anke nanglitum la kejun pen thedingsi kejok longpo. 1 Pitor angnepi 2, angneso 2 alongsi labangso alam tokdaklo. Khristo Jisu alam kangthir-et alam, labangso alam kedeng. Khristo Jisu helo ne Hemphu, ne Arnam, ne kepajok abanglo pen pen kekroi pen ajoksi kejok kelonglo. Labangso kejok ke osothi atum le moklang kar-i ason thakthak, kangchirduk pen kar-i ason thakthak, api abang labangso chulang pachulo tangte alangli kecho abang aning ingsamsi theding-ipo lapen a-ok apran me isenpo, lason thakthaksi Khristo Jisu alam pen ajok, Arnam alam ilitum kedeng kekroi pen ajoksi ilitum ke kejok longpo pen ilitum abang arpum thedingpo pusi. Kejok ke Khristo Jisu avi pensi kejok ke longlo. Pirthe athak monit atum pap atalo angbongsi, monit atum pap atalo angbongsi dobom bonseta, Po Arnam akangjinso pen ajok amethang asopo po pumpet pirthe athak thengparpan athak athok thokdetlo. Komatlo aphanlo pulo tangte lake pirthe monit atum aphan akangjinso kepaklang pen apot, akangjinso pen ajoksi amethang asopo po pumpet chinghonpiklo tema suvoiphit setame monit atum aphan apap kapejokji aphansi alangli thengparpan athak thokdetlo pusi pu. Sakphan saksili ason athak ilitum asakphan alangliphansi pidetlo, thengparpan athak athok pidetlo. Lapen apotsi ilitum ke kejok kelong. Tangte labangso kejok kelong ke Khristo Jisu amen pen ajoksi ilitum kejok kelonglo. Tangte abangphutin ilitum labangso avi, ilitum methang abang arpum aphan ar-e kelok ason athak ilitum aphan echam tanglo. Tangte ilitum abang arpum lok planlo ma pini. Bonsitame labangso alam kekroi atum an aphan kejok kelongji aphansi pini ilitum aphan hastro pen ipilo. Isi atomo ason athak ilitum aphan ekepangbar. Isi atomo ason athak ilitum aphan ekethan ke lahelo. Thihek pen ili isi atomo ason athak thanpo. Inut amonit heloving adimsi sakuri klemdamlo, alangli kachongdat dam adim ke amen lake Calcutta si sakuri klemdamlo. Alangli pen ajir dingklui pen aphisi ahem chevanglo. Asopo pen po pumpet, asopo pen kachinghon thektik pen asopo pen kachekak ajir dingklui pen apotsi alangli chinghonpiklo. Asopo aphan chinghonpiklo lapen asopo jokta apo aphan ning chethepiksi aningve nanglerok pen ta charbak verlo. Bonsitame ajo jirlo apor alangli kam kachongdat dam along pen akot phone nanglethusi alangliphan penap adap prang vang serak nangji, nangli duty kam nangkacheklem nangji lapu pen apot alangli thurda prangsi methang duty chedamji aphan barlo. Kachekak ajir dingklui pen apotsi asopo abang apo aphan aning kangsam dordedetlo. Kachingtung memereklo pusi pu. Bonsitame apo abang ke upai avedetsi asopo pen apiso aphan che-o tekangsi damlo. Asopo abang ne ta nangdunji po pu pen apot apo aphi phi dunsi alangli sakuri keklem dam along an damlo pusi pu. Alangli sakuri keklem dam along damlo. Hadak alangli kam keklem dam ke kopilo ma pulote train station alongsi alangli kam klemlo. Isi anghap do hala dak dolong along. Labangso dolong kepapar along jongsi anghap jongsi ingpudanglo tangte train vangbomsi parplotpo, jongsi ingkirthiplo tangte labangso dolong along train tame chingkoipo. Lapuson adim phuloklo. Lapen labangso train ta vangbom ahutsi asopo ta nangcheledun-etlo, asopo nangkachekadun, apo achar pen chethekloklo asopo aphan. Mai, ne sopo nangledun tanglo pu train ta kevanglo. Jongsi ne train jongsi anghap jongsi ingpudanglo tangte train kedamjuipo. Ne sopo ke apran dampo. Jongsi train anghap chek pulote ne sopo abang rengpo. Lapen train abang ke suri suri armu ke-ongdung atum ke labangso train ihum pen ke daksi virdetpo pusi labangso hastro along toklo. Tangte labangso apor kamatha alangli konat ma kopi abang lo ma pu kamatha kesung un ahut alangli aning Arnam pensi karjong pen perelo. Nangsopo po pumvet kithi anparte suri kep sose armu la train arlo kedo amonit an kevirkoi abangsi nang labangsi kematha nangji. Alangli kamatha labangso aning kevang un ahutsi menmen inghap ingpulo, train abang ke lengthorlo, suri suri amonit atum an kejok longlo. Bonta labangso dolong along asopo nangkele ahut asopo aphan abang ke train koilamlo. Labangso pen apotsi alangtum ke kejok alongsi ha train alor ke huri hangpon jo hangpon hailo. Pini alangtum ari chardep pon suri suri lo. Bonsitame labangso amonit chemathalo. Ne sopo aphan apran pidetdet ason tang pute halatum huri ai longledetpo. Aning arong chipipon longledetpo pusi pu. Bonta alangli dolong arum pen pu avi chidudunsi ari pak thang avi klo dopdop hosi la ne sopo avilo. Suri suri amonit atum kapejokji aphan ne sopo aphan neli apran pidetlo pusi alangli kachematha dam. Aning duksi alangli chirulo bonsitame la ne ke chiru thangta kali. Ne sopo si virchot bonsitame suri amonit atum ke-ongdung train ihum amonit ke kejok longtanglo. Ne sopo pen ajoksi kejok longtanglo pusi kachematha dam. Pini lason athaksi ilitum apo, ilitum ha kamatha dam ta lasonlo. Ne sopo jongsi labangso pirthe along toitedet pulo tangte, pirthe athak pap atalo along ke-ongdung amonit suri suri kuti kuti amonit atum ke virkoi pu pen ajoksi methang sopo pirthe athak toisi thengparpan athak athok pidetlo, alangli vi pensi pini ilitum kejok longlo. Labangso kejok anuttin ta chematha pemesi ilitum kejok kelong, labangso kejok kelongji aphan ilitum chematha dam peme nangji. Kejut an ta ilitum arnam kechetongji aphan ilitum aphan mo hai sitame hastro along itum aphan ithan tanglo. Kekroi chot kali ilitum akam peklangkle tangte ilitum akejok te thangnat kalidetji pusi. Jemani pihini angniso 22, 26 along ilitum langdamlo pulote itum chini. Kekroi chot akam ave te kethitang ason thakthak pusi kipu. Kekroi chot akam ave tangte kethitang ason. Akam do chot kekroi ave te alangli tame kethitang ason pensi pangbardetlo. Tadi pini ilitum akekroi, Khristo Jisu aphan kroitanglo tema sitame ilitum kejok alam chi kachechini atum ilitum akam klem nangji. Akam klemkle pulo tangte ilitum akekroi chot la thangta kali kethitang ason thakthak pusi pu. Lapen ilitum kroilo tema sitame akam klemkledet. Lapen akam klemlo sitame itum akekroi jongsi avedet te la kethitang ason. Pini abangphutin ilitum kachematha damji ke lahenlo. Kejok alam abangphutin te chematha dam nangji. Neli sitame aphrang ke neli tame Khristo aphan dengde ako. Neli akesung keboi angrong si neli do, neli karkli kephejo pensi neli mahang kethek. Neli Honghari a-background masi neli ta mahang ketheklo. Apotsi labangso Honghari a-background kedo-an ahut neli akesung keboi Khristo aphan chininedet pen apot neli karkli kephejo, vo keri pha keri pen danglok. Neli kadokave karkli kephejo akam klemlo. Neli jirpo atum, neli ongdung atum, neli hem chepon seta neli ke se karkli akam cherapdun nang apotsi neli isi akesung do. Moname neli labangso hastro alam akam aningpi phli angniso 12 along kelam, kelong alam, kejok alam neli kachechini dam pen apotsi neliphan Khristo nanghanglo, Khristo Jisu aphan neli denglo. Khristo Jisu aphan neli kedeng pen mamat neli aning kangsam longlo, kejok longlo pen pirthe neli keklem nangji an akesung an neli ke-ot pemesi neli Khristo Jisu aphan kedeng pen ajok kejok longlo. Lapen pini neli lapu-an angdeng an neli klem longlo. Pini nanglitum pen pirthe adang kekroi arat atum, korte lapen ingjir kethe keding, hikhok hikhokpi atum an pen pini nanglitum pen kejok alam hastro alam chethan long rapet apot ning arong pensi nanglitum aphan kadokave tame choro parpiklo. Pini neli nanglitum pen kachethan tang alam an, anuttin a-background atum sitame, anuttin akamatha seta ning arlo chebisi ilitum kejok akeng kam chijorpo pusi neli ke ning thedamlo. Peipo lapen mumar atum an sitame pini nanglitum pen kachethan alam neli ansi chethan lam chotlo. Chethan tang an alam pen apot Arnam alam, Arnam along abangphutin along tame Arnam ahirjume kadokave along tame pedona. Non kejutsi neli Arnam ardom lang, kadokave pen. Kangjinso the parpik Arnam netum apo mulok Hemphu nangphan akero pi parpiklo. Pini nangphan kekroi arat atum an pen pini nangli hastro alam kejok pu alam netum kachethan long apot ning arongpiklo Hemphu. Pini labangso nanglam kangthir kachethan un ahut pirthe adang nangphan kekroi akorte angjir amumar atum sitame ongdung adim ko mane abang sodet do tahai, mane abang un-edet do tahai sitame hadak kesodet atum an aphan tame kejok kelong rapetji, keme kelong rapetji aphan nangning hodailo Hemphu. Pini kadokave labangso pirthe along ason ason kesung, ason ason keso abur hai dopiklo bonta la kadokave kejok kelongji aphan ta nangphansi nanghodailopo. Nangle karjong angthil pen achepeng phudun tha. Amondoli tin lapen arong tin arup tin apirthe tin along seta kejok kelong rapetji aphan nang angsong pen hirjume nangpidun tha. Lasi non netum kadokave nanglam kangthir kachethan alam pen apot tame anuttin apepo amumar atum kekroi asong atum an tame ning kachori pen nangphan kejok alam kachechini pemeji aphan nangkarjong pen palamso dun tha pusi nangphan hodailo. Lasi non kadokave kachethan tang an pen apot akerap hirjume kelong rapetji si Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen.